Tuam Yaj, Tuam Yaj, Tuam Yaj rauv taub hau loj. Ua cas koj mas tsis paub txaj muag li tiag lauj? Koj yog txiv neej los poj niam na? Koj twb yog tus khav txiv diam ne. Koj niam hais tias peb pab nyuag no mas peb yog pab nyuag poj niam xwb, koj yeej tsis ntshai thiab tsis tas li ntawd ib txhiab leej tuaj teb koj los koj yeej tsis ntshai, koj yuav tiv tau no ne. Ua cas zaum no koj twb hle ris rawv na, lossis hle tiab na yom, tiag mas ntshe hle tiab as. Ua li cas koj tsis paub txaj muag li na? Koj niam khav txiv diam na yom. Ua, peb ob peb tug nyuag no nyuam qhuav, poj niam no nyuam qhuav ua ib ob nyuag zaj video no teb koj xwb koj sam siv hle ris na. Koj tsis paub txaj muag li, Tuam Yaj, Tuam Yaj. Koj na, koj tus dev vwm tom peb leej niam thiab peb leej txiv na. Qhia koj paub hais tias leej txiv Nuj Sis Loob thiab niam Nkauj Ntxawm yog Vajtswv ntuj tus tsim lub ntuj lub ntiaj teb, tus tsim ib puas tsav yam, tus tsim tej huab tej cua tej hnub ci tuaj, foom koob hmoov rau lub ntiaj teb ntawm no, lub ntiaj teb ntawm no thiaj li muaj tsiaj txhu thiaj muaj qoob loo nplua mias tawg paj txi txiv, txhua tsav yam ci ntsa iaj. Es yog li ntawd, nkawd yog tswv ntawm lub ntiaj teb ntawm no na. Es koj tseem los nyob hauv nkawd lub ntiaj teb thiab na, qhia ntawm koj paub na. Yog tsis muaj nkawd ces yeej tsis muaj lub ntiaj teb ntawm no, yeej tsis muaj koj, tsis muaj koj niam koj txiv li mos. Es koj twb los nyob hauv nkawd lub ntiaj teb ne, es koj tseem tsis tsim nkawd tej txiaj ntsim thiab los? Es nkawd twb pub koj nyob hauv lub ntiaj teb no dawb dawb, haus nkawd tej huab tej cua, noj nkawd tej txiv hmab txiv ntoo, noj nkawd tej qoob loo, nyob hauv nkawd daim av no uas yog lub ntiaj teb no. Ua li cas koj pheej muab nkawd cem ua luaj na? Ua tus neeg dev vwm, ua tus neeg dev ruam na. Es koj pheej muab nkawd tom, koj pheej muab nkawd cem phem tshaj plaws li na. Qhia koj paub na, Tuam Yaj na, tus me nyuam kav tsaub yog koj na. Rau koj nej no ua dab ntxwg nyoog tes hauj lwm txhais tau tias koj yog dab ntxwg nyoog tus neeg me nyuam kav tsaub. Yog li ntawd txhob cem peb leej txiv Nuj Sis Loob thiab peb niam Nkauj Ntxawm ntxiv lawm na. Koj cia li tsum kiag koj txoj niag me kev ua dev vwm mus tom tus ub tus no na. Yog koj hais tias koj hwm koj niam koj txiv uas yug koj na, ces tsum kiag koj txoj niag me kev uas mus ua dev vwm tom tus ub tus no na. Koj ua li ntawd ces koj yuav ua rau koj niam koj txiv poob ntsej muag loj. Es txhob ruam ruam los, es txhob tom tom koj tus tswv na, txhob ua dev vwm los tom koj tus tswv na. Kav tsij xeev rov qab los, rov qab los ua neeg zoo na. Kav tsij los kawm txoj kev txawj ntse tseeb uas yog Vajtswv txoj lus na, koj thiaj li paub Vajtswv txoj lus, koj thiaj paub hais tias Vajtswv tus tsim koj, tus tsim lub ntuj lub ntiaj teb, tus tsim koj niam koj txiv yog leej twg na. Es koj thiaj li tsis ruam ruam los. Saib saib tom ntej no leej twg yog tus yuav tau txoj sia thiab leej twg yuav tau txoj kev tuag xwb mas. Es txhob khav khav os. Txhob los txiav txim rau peb, txhob los txeeb Vajtswv tes hauj lwm ua ntej Vajtswv os. Tsuas yog Vajtswv tib leeg xwb thiaj li yog tus yuav los txiav txim rau sawv daws qhia rau koj paub os. Es yog li ntawd txhob ruam ruam lawm, kav tsij los ua neeg ntse, kav tsij los noj Vajtswv cov zaub mov uas yog nws txoj lus, Vajtswv txoj lus uas yog qhov tseeb, es koj thiaj li yuav dim os. Ho yog tias koj uas coj phem lim hiam tshaj plaws zoo li niaj hnub nim no koj coj lawm ko xwb ces koj yeej yuav zam tsis dhau txoj kev tuag li os, koj yeej zam tsis dhau lub ntuj tawg li os, kuv qhia rau koj paub os.